Oh, nangli abang ke mondoli along kopi arpu ne? Assistant deacon. Assistant deacon. Epu nangli chorlo ma? Kalang lo. Te nangli men pu pulo ni? Men ke Dalin Teronpi. Dalin Teronpi. Te pini ke la kecho jun program la pithik po jalo ma? Kalang lo, pithik lo, kasu kete kevan lap lo. Oh. Dak ok ansi pathikji. Oh, mane kachirung lapu ma mate? Kachirung, don pen 400. Don pen 400. Oh. Tangte non abang ke la Tentai Khoda program. Oh, kevang. Lapu lo di kevang lo di. Non ke girja ke dopo. Girja ke dopo. To nangtum pini lam than abang ke phadun do ma? Do. Oh, komat aphan ne? Si bok het na, to pini Baptist anatthu hala Dorsing Phangcho. Oh, alangli si kethan, than abang lo. Than abang. Hala evangelist kedam mi ho. Oh, neli dak Rongnangtui AG Church along, girja along kachetongdunji. Oh, nangliphan si than abang mate Arnam alam kevan ke nanglihin pen pusi nangkepha lapuson ma? Lapuson. Kopi a program lo ne, mane program abang ke? Phan kep pen phan adan kahodai ji pusi. Phan kep pen phan kahodaiji. Ke nangliphan si Arnam alam. Arnam alam. Than abang ke phan nangkangvai pon. Oh. Si. Neli hadak Rongnangtui AG Church ansi paleji pi. Oh, to, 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 dap than te dei. Choro lo. Nangli te mondoli along kopi arpu si enlo nangli women along ke? Non abang ke women along ke Sanji ke secretary. Sanji ke secretary. Non ke girja kedo lapulo ma? Girja kecheng ko pulo non abang ke. Nangli ke ladak mondoli along kopi arpu lo? Ye dak mondoli along thekedet ta lo ketok abang. Lo ketok abang. Ke la nangtum pini labangso program ke ante aningkanvang ta lason thangthang si nangtum ta lonbom lo ma? Aningkanvang ta lason lo. Don ko-an pu ha? Kadokave adon aphai pu abang ke don 17 an lo, pining an abang ke. Ke nangli labangso la kep angbong pen iphan kipi pu adan abang ke don 25. Don 25. So ke girja hem si van lap lo ma mate non amat ke vanvelang lapulo ma? Laso sok abang ke asok kadokave asok abang ke hem si do seta la aphuthak aton tin la van chomchom si dak dan hodai lo. Kecho jun ta pithik lo koson lo ma? Oh, kecho jun ke idon pen 400 si kachirung si pathik. Te ok lin ko-an ot la 400 pen kelong thu pen? Oh, ok abang ke non laso program aphan abang ke kadokave lin 54 an ok pensi non pini abang ke choklo. Oh, te non ke girja kedopo pulo ma? Oh, non abang ke girja dopo pulo. Oh, girja cheng praise and worship enbom. Oh, cheng. Konat lo ni nangli kedampo? Dak lo. Dak lo. Girja dunpo. Girja dunpo. Oh, pini program do ma? Dan kehodai. Dan kehodai. Dan kehodai along kedunpo. Oh, dan te. Jangan po. Ne dei. Kosong nang uthai pabang tha pabang pajal. Uthai pam he tha dei. Depo. Oi, oi, ta, ta. Osam ore me mutlo dah. Ne, oi. Nalo, tipi kedampo? Girja dampo pulo jo. Oh, kopi girja ne pini ko? Pini ke jo, isi program, mane, kep pen iphan adan hodai pu pini ke. Ante ponlo ma? Sok kepi atum an. Ponlo ma ante hem tong bikok ma mate girja hem si ponlo? Mane asok ke hem si chibikok kwak lang sitame la. Asap sap si pon krai. Lapulo thin pen ti krai henlo. Lapulo. Lason si adon tin ta keponlo. Kalang lo. Ke la Arnam ardompo lapulo ma. Arnam ardompo. Ke mo ke, kepangrum ke amu si, kepangrum. Nangli ke kopi arpu ne mondoli along ke? Mondoli along ke thekthedet sitame deacon arpu si neli klem unbom la. Oh, to, damtha. Kopi abeg lo ke ante? Nabeg. Kopi ne a-program ma dak? Dan hodai dak, kep pen aphan dan. Kep pen aphan. Ante asok ke hem tong bi ma mate girja hem si pon? Asok abang ke pusi van krai lo sa ono madon. Okolon te asok ke kosonsi van? Polythene pen thikrai. Polythene thikrai. Anke laso sok abang ke anke ako mo laso tentai sok abang ke pangrumji ma mate kopo aja. Laso sok ke la non ardompo. Laso sok abang ke ko dak kisi tang ani non kethom dopo ke mo, laso sok abang ke mondir sok pangrum dopo. Asa muti jorpo. Muti jorpo. Nanglitum ke dak dan hodai along kedunpo pulo ke dei. Don ko-an doji nanglitum ladak nangchom mondoli? Don ingkoi ra nerkep ne do bonang. Don ingkoi ra nerkep. Ante mo pen ta an kachepon, harlung langbong kachepon ado-o si kecho-un ta pithik lapu ma? Ok an lo pini ke ho. Ok an ta piji. Idon pen ko-an dong kachirung lo ne? Idon pen 400 bon. 400. To, choro lo. Nanglitum aphan ithe alam nang-arjulang. Te don ko-an ahemtun dolo ladak pini? Ladak itum non kedamtang an itum lo. Don ingkoi ra throk angbong ke don vet lo bon pini nangpidunde. Don ingkoi ra pho an ke pilap lo. Te laso asok adang hodai ke pu girja hem si do-an asok ta abosta ta van-etlo ma mate kopu aja si nanglitum van? Itum laso asok ke itum hem si kibirep lo asok ke non ma ke kale ke dalang pho rung re dalang pho si itum dan hodai dele masi ningkan ta pu aphuthak si itum ilin din ya pon dan kevan si dak hodai po ansi angko laso asok chepon si angko anisi angko mondoli do-an pen kale ko along adim joma po ason si itum plan bon bomlo. Te nanglitum labangso a-program along thanbang komat aphan pu ha? Lasi pini nelitum kachopha kelang do itum mena ta chok tema mena itum mena si kachipi apotsi pini itum dak Baptist pen itum akorte lo G.S. Phangcho, alangli evangelist NKBA, alangliphan si hangponlo. Te non nanglitum ke program kepangchengpo ma? Oh, non chengponpo, non program chengponpo. Lasi non apor do-olo apotsi program chengponpo. Lasi pini dak Rongtui Assembly of God along sok adan kehodai, dan type kehodai pulo, lasi ilitum theklonglo je anuttin tame mo pen chethanlo je adontin tame alanglitum lasonsi patheklo aningkanvang sitame. Lasi alangtum sok ke girja hem ke van-et kelang, methang methang hem si bilang seta labangso van-et pulote girja hem ta dim jangjudet tahai pima sok mat dopikpik. Si alangtum tame non dak Rongtui along sitame ilitum langdun lonang je alangtum kosonsonsi keklem ponlo ma ilitum langdun lonang. Ano aphan kro pinangji. Si kedamtang aningkanvang ta sonthak si itum a-program ason dengponlonglo. Pini sonthak si pining thot tame sonthak pini labangso tarik 12 labangso 2023 aningkan tame sonthak itum labangso ajai me dengponlonglo. Lake arnam ahirjume, arnam aning kehang akamlo. Si pini labangso ope itum alo ketok bak pen apot pen alangli kepachinitang lapen dak kethan pontang alam tame itum arjulonglo. Si dak program angbong abangke itum ke pini ke si te angton program pi pachetang ke dak un-e detlo, mane program ba bihek amatsi, lasi tame lo dak chairman aphan si pichotlo, pulo itum arjulonglo, lasi itum ba amei chengpon lonang, lasi non apor pulo, lasi non neli mic thu kelang dihanlo, lasi non dun number ke mobile tu pulo, non chepak pon dinje lonang, apor alam do apotsi, lasi non abangke dun dun pulo nang, dun number 80, 80. Bible langpon nang, si neli longpre phe ta langlo, phan ke malam ke dopik pusi phan ke malam ke si dak Malakhi along si neli langpon chotpo, Malakhi along si, along along ta itum aphan langpon le dolo sitame neli dak Malakhi along si langpon chotpo. Si ako Sarlamthe along, ko langponji, Sarlamthe aningpi kethom, sirkep along dak kethan po dam si neli dong nang si Malakhi along langpon nang, dak 10 pen dak 12 an. Ne hem kecho ahormu kedoji le, phan ke pen ephan plenglim vannon. Lapen ajok nephan asap langnon. Christian riso. rani pedambom. Arnam aphan seng pe-oiro. Ne inut Christian ariso. Ne la ane-ot kaheno. Kangri kangkrang si jop arni rani pedambom. Arnam aphan seng pe-oiro. Ne inut Christian ariso. Jirpi jirpo ove angbong ta ne chingbardunde, ne pi ne po korte angbong ta seng kangsam ave. Kathir akai ke ne joine, mekri meklang si do kai ke. Ne inut Christian ariso. Arnam nephan ne ingjinso ra, nephan ne rapha. Ne inut papi nai aphan ta diya tha Hemphu. Kaheno pen ne peprek tha, non pen nangkam peklem long tha. Ne inut Christian ariso, ne la ane-ot kaheno. Kangri kangkrang si jop arni rani pedambom. Arnam aphan seng pe-oiro. Ne inut Christian ariso, ne la ane-ot kaheno. Kangri kangkrang si jop arni rani pedambom. Arnam aphan seng pe-oiro. Ne inut Christian ariso. Pini itum ke kambai tang speaker non itum along vangpo, alangli ke vangpo itum welcome lake itum Richard pen dengpon nang, non alangli vangpo. Dok le phan chuningri lo. Aphrangsi Arnam aphan akero pipar peklo, apor hini avar sa hini ok nang hini nang pekot. Jasemet Arnam aphan ta akero pipar peklo. Akan adun thro pini aman kedo mai pu Timon Pastor ha. Arnam aphan ne pini akero pipar peklo. Lapen pini choro par peklo, pini hadak Rongkangtui Assembly of God Church Deacon Board atum pen neliphan pini kedeng program along phankep pen aphan adan kehodai arni Arnam alam pethan ponji aphan nangkangvai apot sitame neli choro parpiklo. Lasi pini ning arong parpik, par ning arong parpiklo. Pini ladak kachinghon ili church along Arnam vanpo vanpi mondoli songthom akija atum lapen parta kekroi korte kethe keding atum lapen prekjam prekjam pen mondoli pen pini ilitum kachetong long chinglum long atum an abangphutin aphan ta neli NKBA Mission Hoi ahin pen, pen neli methang amondoli Kipuso Baptist Church ahin pen nanglitum aphan Hemphu Jisu amen pen ilitum aphan kepajok pen amen pen kardom pajirlo, kardom. Pini abangphutin adonte pini Arnam atum aphan ikehang det pen si pini ning arong parpik nangji. Pini jasemet ilitum choro nangji ladak isi church pastor ilitum Phangchorong, basa Phangchorong ke karjong anatthu ekejapon paphrang chengke ilitum korte atum damji. Korte non pastor atumlo, idam ke la atum korte mojari atumlo. Alangtum halo Phangcho sar aphan ke Arnam arat anat ba kethe-ang atovar anat ekejapon cheng atumlo. Lapen adu aphrangsi kedun ke ilitum korte Horen Terang kedo alangli si ke pine achor chiri yok serak dudun kok serak dun jilo. Tame ilitum arong pen adon kangchi mete ilitum korte pastor atum heno. Lasi ilitum aphan kethe-ang atovar kejapon pusi ilitum alangtum aphan choro nangji. Pini arni ilitum Arnam aphan kereng Arnam aphan kedeng dun pen pini arni ilitum dance tame ilitum bangphutin adontin ta chipi ponbom. Phankep pen aphan danglo kaprek kaprek adang ta chipi ponbom pini arni. Ilitum ahavar along pen ilitum hemtun along bangphutin adontin ta sok ikune se an long. Pini ilitum korte dak pastor atum ba adon pinang iklem atum di lapuson chipadu atum an ke pini sok buru ikune se lengthu. Nangki pen jiwa along phan pete along posa nangthe sirkep, kethom sirkep along pulo nangki pen jiwa aphan nangpete non kenang puru sok lengsetpo, lengthupo itum aphan pu. Lasi ilitum aphan iphan pen Arnam pichak pemelo, nangjiwa non pete bomlo, Arnam aphan pibomlo, nang puru thule sok lengthupo. Lasi alangtum itum aphan iphan pemelo, Arnam itum aphan ikechak ke. Ichak nangji pusi pini adontin adontin sok puru sok lengthup lapen chuning sok anta pining kechon ta ki-un-e lang atum dolang, pining kan si kedol atum ke atum anta dolang. Lason adan, lason ahirjume along ke komat ahirjume loma itum kereng Arnam aphan kachiki lapen kereng Arnam Hemphu Jisu aphan chikilo si pini ilitum lason ahirjume kelong. Arnam itum aphan pu ke phankep pen aphan pino lapen iphan asan ilang tha, kini pi. Kep along pulo. Nephan asan ilang tha. Ne kup nangpi, kopi nangpi ma, nangkotlak ko thema te thema pa se ko nangkipu. Ne picho yo hamu de le phankep pen aphan vannon. Lapen jok ne, nephan asan ilang non pusi muluk Hemphu pulo. Ne nangtum aphan sining anghap he, ingpu nangji ma, nang ingpu nangne ma lapen nangtum arit rimonit set an ahirjume nangpi nangji ma, nangpi nangne ma. Arnam itum aphan chak peme. Arnam ichak ke, ichak pejoje, bonta ilitum chepaningding chonai. Pini phankep pen aphan pilo, chuni phankep pen aphan, non ne plang ni ko, chingthur ni yo. Laso nang kali, bonta Arnam ke aningding jin, pen Arnam nangkechak ke, derpui nangpi aphan sene. Abraham aphan Arnam kechak ta, derpui di, Sara abang asomang medalo, teka ani si nang somang keji pu, Abraham aphan Arnam kechak ta, Sara ningkan 50 abangsi alangli asomang athek bang. Lasi Abraham lo la ni chepaningding lo. La-an si kroi lo. Lasi alangli akekroi ke kosonsi chipeningding si alangli Arnam aphan rubomlo lapen kroibomsi alangli arnisi Arnam kechak keklem lo. Lason thakthak si ilitum aphan ta ning chipeningding pen ilitum dam pilote, ningdingsin pen alangli kam klem pilote, ningdingsin pen alangliphan chonghong pilote, ilitum aphutin ta ahirjume longleji. Non ilitum lang pute tahai, ilitum apo kai, mo isomar kai, isomar kai lang uji. Ilitum ada lang pute theklongji, Luke 12:12 along kai theklong, ithanlo. Alangliphan kekroi atum lapen alangli hukum ahe pen kedo atum ke chingthurji, chingthurji. Kaike ta chingthurji kuti nang kita. Hemphu aphan runot, Hemphu aphan man kipi abang. Lapen alangli hukum heihei pen along ning cheparong abang rengme. Det adang kachingkime abang asomar ingtang rakji. Laso aso atum ahirjume longji. La ahemtun akhei ta doji lapen langji. Lapen la kaike ta chingthurji. Arnam itum hai cha bu. Kaike ta chingthurji. Laso aso atum kaike ta chingthurji. Lake pi apulo thilo ni? Jo pini ke pen aphan hodai si, chuvan chom si, ke hodai do. Oh, ante la kadokave asok ke vanve hem pen? Vanve la. Ke laso asok ke kopilo methan lo kachethonji ma mate mondoli asor tong laso asok ke collect thuji. Koson ne, an engkan vang mondoli asor si lapu nanglinpo. Kene la kenam atum nang-enpo. Oh, na pini ra dan hodai ma dan hodai ma hodai van chom ande. Oh, to. La polythene men si van chom ande. Te la an asok ke vanve. Vanve. Ke la an asok ke pulo ante. Lake bang mondoli asor si pangrumpo. Mondoli asor si pangrumpo. Lahelo bonde. Lahelo. Pini dan kevan asok lo ke. Lake ke pen aphan dan asok lo. Ke pen aphan dan asok. Lapu anchot ma kipi? Lapu anchot chelo mane lake aputhak asok van chom. Aputhak asok van chom. Ke laso asok abang ke nangmethan nangchethonji ma mate mondoli asor si ako adon tin kerung thuji ma? Lake mondoli asor adon tin ta mondoli asor si pangrumpo. La pini ke lake dan hodai aphan chot. Lake hodai aphan van chom chot. Oh. Sok a polythene ke pen aphan. Ke pen aphan asok. To plung tha to paklang tha. Ai, la anvet mas pini dan hodai ke. La anvet. Te la anvet kopulo. Ke pen aphan asok dan pini. Pini. Polythene men si kevan. Polythene pen nangthit chom aja. Oh, van et-edet lo. Van et-et lo. Ke laso asok ke mo aphi ke? Pini mondoli along jama po. Mondoli asor si jama, bang atum roi ma, mondoli asor si keroi. Mondoli asor si keroi. Oh. Lake kopi a polythene si ke-odong lo? Sok lo, ke pen aphan asok lo. Pini ke hodai lo. Pini ke hodai lo. To rung tha he. La polythene men si van krai ya. Oh, polythene men van krai ya. Ke mo ke kadokave ke ako keroi thupo. La pini hodai et lo, ke adon tin ta mo namji aling ta bang namji atum do mati. Ke laso ahut ke bang roipo, mondoli asor roipo, asi ke lake jorpo. Oh, to, to, to. Choro lo. Sok kene dam hodai do. Ke pen aphan asok adan lo. Polythene men si kevan. Kena. Ke pen aphan hodai sok. Ke pen lapu polythene nangthit rai si dia hang kevan. To. Pule polythene si odong lo ni lake. Ke pen aphan asok. Ke pen aphan. Ke pen aphan asok. Te laso ke pen aphan asok la pini van et-e ma? Van, adon tin ke van kevan la do ta, lapu ke hodai aphan si van chom chom. Ke hodai aphan si van chom chom. Oh, pen tai van hodai asok lo. Lapen laso ke mo aphi si ako kerek thuji, koyal ma? Kene ke pen aphan adan hodai asok polythene. Oh. Non ke program judet si non ke an kechopo pusi anuttin tame chesik chedang lo yo. Lasi kopipi ahan tong ketun ne, ok ko-an nangdun ne itum hello po. Ha-ok len kep ha. Sose bo, ha-ok len kep sose bo. Pacho bairi. Din koi. Din koi. Oh, jo lasi non an kechopo pulo yo. Boy lo yo. Jo, ingni prank lo lasi. An kechopo pulo. Lasi pini a-vlog ke nanglitum aphan kepachini lahelo. Hodai tangdet pen non abang ke an kechopo pusi sik kachedang lo. Oh, pini a-program ke mesen bo. Oh, mesen. Non an kechopo ke yo. Non an kechopo de. An dak hem tong, hem enong chuvan det ma mate dak. Adon ke chuvan det lo dei. Oh, to. Oh. Okay, chopo pulo yo. An ke chopo pulo yo. Yo, aro lo pe yo. Bag. An ke chopo pulo jo. Oh, pa lake kera pastor lo. Lake asupo lo. Lake asupo lo. Kera pastor lo. Pini program ila si an ke chopo pulo pastor. Lapuson iklo yo non abang ke. Lake chojon amei tame pathi de pusi lasi non nelitum kadokave tame la adim kangni aphansi chesik bomlo yo. Oh, bang ko-an doji ini? Nelitum pada members mino abang ke bang pharo isi ra bang throksi ne do. Bang pen pen bang. Sitame lason angbong pen kisuman atum ke kachari dam-ik-etlo. Lapen non alohi sitame ako bang throk pho ne nangpat do lasi. Penang an do ke dolo yo. Bang pharo hini ke doji bo? Bang ke do nangji bo. Oh, oh. Chalo, laso an ke chopo pulo. Dom arong do yo, dom. Yo, asi. Okay, an ke lake neli pulo. Alangli ningkan pharo isi ningkan phli an arta dolo. Lasi lata pini tentai kehodai along an kechopo lo, lasi lang ta nangdunlo, la neli pulo. Lapu la ta son thalo lake mondoli akesar lo. Nangli ke, nangli men kopulo? Borsing. Ha? Borsing. Borsing Hanse. Si lake mondoli akesar. Ningkan throkkep arta lo, pini tentai kehodai alangli ta nangchetongdunlo. Alo, si bhek thek amumbar kadokave atum pen. An kechopo pulo ma? An chopo pulo. Oh. An kechopo pulo ma? An kechopo pulo. Te. An kechopo. La, hem to an kevan ma? Oh, na Borsing ma. An kechopo pulo ma? An kechopo pulo ma? An kechopo pulo. An kechopo pulo ma, mucho? An kechopo pulo ma? Oh, an kechopo pulo ma, evangelist. Oh, kalang yo. Lake ICT evangelist lo. Kajudet pen non an kecho kejun pangcheng thupo pulo. Oh, to. An kechopo pulo ma? An kechopo sar itum ke jo. An kechopo dei. Ini la an chopo ma? An chopo pulo. An chopo. An kechopo ma ni? An chopo ti. An chopo ma? Sar pulo. An kechopo pulo ma? Kachesik eh. Oh. Lake Karjong akai along tame saipar kelun nikan along adudun abang lo, lake saipar lo. Pen la ta son thak lo, Kristan Insupi along, arloso ari kedodun abang lo. An kechopo pulo bo? An chopo pulo. An kechopo ma? Chopo yo. An chopo ma? An chopo ma mucho? Hai lo. An chopo. An chopo ma? An chopo, an chopo ma? Mana si? An chopo ma? Mana si sama po? An chopo dei. An kechopo pulo ma? An chopo pulo. Oh, hai ano bo? Lang lo. An kechopo ma ni? An kechopo ma? An kechopo pulo. An chopo pulo. An kechopo pulo dei. Ba, an kechopo pulo ma ho? An kechopo pulo yo. An kechopo pulo dei. An chopo pulo, sisi lo. Oh, to. An chopo ma? Oh, chopo. Cholo lang angsong alukra. Ani ka chuntu yo. Oh. An chopo ma? An chopo, an chopo. Oh, pe pola ke chiru re lo lake. Lake cholo, ok kedorde lo ma. An chodorde lo ma. An chopo dei. An chopo. An chopo, an kechopo ma? An chopo ma? An kechopo ma ho? Oh, an chopo. An kechopo. An kechopo pulo ma? An chopo ma? Oh, an chopo. An chopo ma? Lahai ta actress atum aise lo. Dei. Atum ta video shooting atum aise lahai ta. An chopo ma? An chopo dei. Oh. An kechopo ma? Oh, an chopo pulo. Oh, an kechopo. Oh, an kechopo ma ho? An kechopo. Oh, an chopo ma? An chopo pulo. Nang yang padung nang dei. Oh, pini a-program ke mesen pen pachun longpo, Pastor? Oh, mesen pen pachun longlo. Non itum mei jak jutlo, arnam alam kute, anta arjulong pemelo. Arju atum along, kethan along tame arnam ahirjume pen apot atum along so ajai meke atum pejulong pemelo. Si non ke dak katai along si ako ke kachirung tang sik tang labangso aphan ke ba aphan ke panong pen kedon pen pharo phli ne chirung do, si dak non kechung kejun aphansi non kangtanglo, non keron kebak, kini kebak atum aphansi non kangkhong phronglo. Nangli men chethan tha. Neli men ke Burasing Singnar. Nangli Burasing Singnar, ante nangli mondoli along kopi arpu si klemlo? Neli non amat mondoli along arpu ke neli poisa krim abang. Bengkar si neli klemlo. Krim abang. Ante la pini nanglitum la KBA pen Evangelist Dorsing Phangcho aphan kepha pen ajok nanglitum alangliphan kachorodunji aphan nangli ethe thini do ma rat aphan? Lalo, neli alangliphan NKBA korte alangli evangelist, NKBA evangelist, nelitum, alangli nelitum kechopha ateng pen alangli pini dak vanglo, labangso itum 2022 aningkan labangso sok itum akelong pen labangso kep pen ephan labangso hodai alangliphansi nelitum chikonbur pen itum cheparailo, alangliphansi phalo pen pini alangli itum kepha ateng pen vang pen itum aphan alangli kosonsi hedi kipi nangji ma, labangso alam, kipi alam, kep pen ephan alam, lapen asonsi keyam prem alam ta alangli pachingbat ponsi thanlo. Labangso kethan pen apot ke neli alangliphan choro parpiklo, alangli klardak pen nelitum labangso mondoli along do-an akorte angjir atum aphanta koson kipi nangji ma, laso alam kethan klardak pen alangli kethan pen apot alangliphan neli suri si ila alangliphan akero pilo, pen neli alangliphan choro parpiklo dak kevang pen apot. Monit atum Arnam alam karju pen chenglok setame kosonsi nangli kelong ponlo? Chorolo apor pithu apot neli dak pini Rongkangtui Assemblies of God Church along neliphan phan kep pen ephan adan kepi arni Arnam alam kepathanji pu nekehang apot ta, nekangvai apot ta neli kadokave deaconbur pen mondoli isi aphanta choro parpiklo. Lapen ladak girja do, discipline o, lapen kelun kekan aning karong pen Arnam aphan kero atum dopik apot jumisen jumisen ase pen special song tame kelun atum dopik lapen parta Arnam alam karju sitame aning rong o lapen aning Arnam alam karju si paningding o apotsi neli jasemet akero pilo. Pini ning arongpik anlo pini. Lapen non apor ako girja pajide pen ako mondoli atum ongdung ani pen kesiktang a-ok an kechoji aphansi bangphutin non pangnilo, non bangphutin arideng ok han hodaipo, lasi ansi Arnam anong pithena. Ante bang ko-an abangphu chetonglo ladak? Non itum dak kechetong ke, chetong petlo puji pu thekthedetlo. Mane non abang ke pirthe hikha kacharli ta non ke larvoi pusi non ke osomar atum abang ke achitim ke dak chetong thekthedetlo. Alangtum kacharli along exam do, second year atum lapen first year atum asonsi exam ta do pusi chetong pet thekthedetlo, tame itum dak non chetong bang 200 ra bang 50 an ke chetonglo. Bang 200 ra bang 50. At kisuman dolang non bang 20 ne bang 15 ne amonit ke osomar ke class along, alangtum kedo kethak la charli along dopelo non second year atum, degree atum non exam tok pusi chetong pet thekthedetlo. Chetong pet te bang 200 ra bang 60, 70 amonit do itum member. Non bang 200 ra bang 50 an amonit pen ko-an ok pensi padorlo? Nelitum lake kom khorotlo, la abang ke chethan ta thrak amelo, itum boiler lin 50, lang ok lin phli, la-ansi itum pador pon chotpo. Oh, oh. Nalo. Te la tongsekotlo, hisap chirung. Edon pen ko-an lo kachirung? 400. 400. La labangso program along mane abang nangkacherapdun do ma? Oh, la inut banghini dolo. Ma, ladak chinghon amuso lo Juna Sing ta alu lin 30 la pini. Idon ilin si, idon 1.5 kg si chirung pulo, ilin si chirung pulo tame pachirungdetlo si la. So, ne hema so si ako lin 40 ne, lin 30 ne alu pidunlo, la kerapdun la. Pen pini NKBA Evangelist Dorsing Phangcho alang aphan nangtum speaker kepha ke, alangli kemesen alam kethan pen kopisi nanglitum kelongdunlo labangso kipi alam kethan along? Longlo, alangli kethan, alangli Bible pen enponsi, alangli enpon clear pensi Malakhi pen chengponlo, lapen apar ta 2 Korin along pen ta enponlo, lapen akaprek dan kipi chot ta kali, akaprek dan akipi chot kalilang, alangtum ako alangli akaprek kaprek itum akhi pen kavedet aphan itum areng ahu lapen tangka poisa pine hithi kola along kachetong lok ta, lason akipi aphan tame alang thanponlo. Kaprek prek akavedet aphan, keboidet aphan kipiji alam tame thanlo. Okol ladak kardom ahem along kevan chot, adan kipi chot kalilo. Kaprek ining keme Arnam amen ke aphan kachematha pen kipi pon dolo. Pini itum keduk det atum aphan pini ape ichet, pini achoi ichet pu kipi pon lahai alam anta alangli than pon pajirmi ponlo. Kipi alam anke itum longdunlo. Lasi itum kedeng ke lake itum bangphutin si anghor lo pusi neli ta la-an ke chinine detlo. Deng pemelo pusi neli thelo. An abat van ma pini na. Van. La, chuche bino no, hati bino.